Udah kelar makan gue. No fatty, no happy. No fatty, no happy. Sekarang saatnya kita bayar. Gue sebenarnya tadi udah bayar. Karena di sini prosesnya pesan dulu langsung bayar kan? Iya kan? Iya, jadi tadi gue udah bayar. Nah, tapi nggak apa-apa. Dikasih tahu ke penonton. Oh Misalnya iya. kayak saya makan pakai bebek tadi, bebek berapa? Satu potong. Bebek itu 33.000. 33.000 bebeknya. Kalau oseng daging Oseng daging itu 35. 35.000. Nah, ayam kalau ayam berapa? Misalnya ada yang makan ayam. Ayam itu kita 23.000 kan? 23.000 satu potong ya. Iya, satu potong. Satu potong. Nah, itu dia harganya. Kalau nasi Nasi 6.000 kan? nasi 6.000. Nasinya tuh 6.000. Nah, jadi nggak ada proses bayar-bayar karena gue gue lupa tadi. Tadi tuh pesan duluan. Karena ya itu di sini makan bayar duluan.